Poilano haste genangui chini tiprasado panijo to luhurokni thanibo khulumung jafaro tai tini o press meet o achuk phaijak chung table o gibankha chini borong gunang chini North Dolai Unukoti district ni chini honorable chini Takuk Poritos Deperma tai ani yagra achukjak chini borong gunang Takuk okra chini Demsara Kocusara ni chini onottomo sodosyo Lebenjoy Riang tai aboni yagulo chini puri bodol nibo borong gunang juk chini buhura bairada mala borong chunglo kimanka tai chini block president Unukoti district Komolpur division ni block president tai Demsara ni block president secretary bangma adong rok chung oro thansa ongoi manka borong no hambai chung tini press meet khlaimani karon hingkai chini Demsara Kocusara 7 nong ADC achuk thai ni chung election committee ni bisingti chung tini press meet ma khlaimani kai chung salkubangma ramoi chini naharmung tongmani chung kaisa no chini bijon kaisa chung tiprasa thansa ungnani hinai abo chini belai kopal kaham ma hino chung chini bubagrano logimanka chini bubagrani imang no chung chini thinang snamoi nane hinai chung sumai tanglai chung asukdin chung kok salaimani chung asukdin samung khlaimani miani hai jora miabo 19 tarik Februari o chung belai khatong thokmani ko tamen ke chung musung mani tiprasa जेकुनो पॉलिटिकल पार्टी खलाई तंगायरा chung thansa ungyang kai chung ek platform o phaiyang kai chung chini thinang chung tai snamai manglaka chini thinang ni lamao chung tai yapri duai manglaka tai chini next generation ni bagai chung mungsa mantuan sugai manglaka hinai chung ek somai chini halat ponto chung yak ready kha ke miani sala chini bubagrani khorang khanawai thansa ni khorang khanawai chini honorable minister chini Sir NC Deburma botina hai jorao IPF tini chairperson angoi tai bini logi wo chini Sir honorable minister chini mebar sir angoi borok bubagra baksa khorang manjuoi tini hai jor tiprasani bagai samung khlainani thangsa baksa angoi nei borok khorang manjuoi tini hai ek platform o bacha phaika moni bagai chung chini 7 nong Demsara Kocusara ADC atuk committee ni bakhakti borok no chung phaika ham tai belai khe khaka ham yaparo bebak tiprasarong ni bakhakti bishes kore ingkai chung angtai bo koinani musungo tini o press meet ni bisingti tabo kubangma bodol rok chung thansa unglaikha ingkai chini aboni logio chini Onimesh sir honorable ex MLA bono belai khe khulumung borom dibo ang bono belai habo hamjago bono ba ang ani khulumung bo chin thansa o phai jono porichalona khlaini nei phaimani bagui tai chini honorable sir Anthony borok yafaro ingke tabuk chung kubangma bedek thansa mani ba ingke kubangma bedek ni joto leadership rok tongnai sababik ingke chung chini tipra mothani ingoi chini 7 nong Demsara Kocusara achuk thaini ingoi chini election committee ni ingoi chung borok no lamsoklayo borok bai chung bai malai lai chung yapri baksa khlai chung kono walai sulai kuri khlai chung thansa ungoi chini thinang no nahari se chung kotor kolok nung chiko nung kotor hinlaiyawi chung chini thinang ni lamao chung yapri lenan chung sasawo thang sogoinani hinai ang borong thane kobokmong chung immediate koyek din bisingo chung malainan bagai ang borong kobokmong yafaro ingkai phainai 24 tarik chini greater tirpalen ni bagai chini bubagra joton thani koimung yafarka ingkai bishes kore chini Demsara Kocusara ADC election committee ni bisingti bo chung joton thani kobongmung yafar chung aro chini laiboma katal khlai snam nani bagoi odino laiboma taisa suijak nani bagoi chung 24 tarik jotono chung yapri baksa khorang baksa pal baksa khlai chung odino jono samabesh chung jotono অংশগ্রহণ khlainan bagoi ang joto thani kobongmung yafar asukno getabo phaide press meet o chini Dolai North Unukoti ni ungoi chini observer chini honorable Taku okra Poritos Deperma bo joton phaijingo khaka hamya kok narukan hambai belekino sini je tabuk ne news media tongnai rok nornobo paiplaya hambai tesi noro je logi tongnai jotono nornobo hanyo paiplaya hambai maru sini buku binugo sampoma nukha tabuk o jaga khapang srangmani kok khaito belai khe no tai o jaga North Dolai Unukoti obo gana tongu jehetu
o jagano bo je mansa jorati ang bo naikuli tongo chin bubagra ni hamjak mani bisingtui hingkai tabuk obono kok nangkai jeng paiplaya hambai je phainai rok no phainai bodol rok no jeng jotono swkangni simino nai tongmani je tipra dopha rok thangjak situng leader rok thangjak situng a naharmung bubagrani bisingtui tini belai kheno kaham wngkha aboni bagui chini bubagra no puila belai belai kheno hambai mario tai chini taku bo saka hinpan ang bai thangbo teisa ma sapiro especially tabuk IPF tiro bo phaikya borok no bo belai kheno hambai chini minister rok no tai aboni yagulo TSP ni phaikya usukang ang bai thangbo bubagra no malai phaikya chini borong gonang opra Chittaranjan Deborma songrok tai chini borong gonang opra Buddha Deborma songrok bai wow adino mo sankhya mende nang bai thangbo tongkha ka abo hai khaino chini tabuk je bodol kwbangma tongmani thansa phaimani bagui jotto bodol na bumung khusgui saya hinpano paiplaya hambai maru tai chini borong manang ata opra Onimesh Deborma bobo haino bubagra bai phaikya tai chini kwbangma abo hai ke civil society no tuidului tongnai chin borong manang ata Anthony bini obodan belai kheno kwbang tongo bono belai kheno paiplaya hambai tai cheng bwskangni salok tebo asa khlai tongoba chini naharmung jotono phaiteng tamo INPT tamo IPFT chung jotono no ar aboni bising tamo Ganamukti Porishod tamo ST Congress je phaina musungnai jotono no chung lam sabnai tamo khe o jagao o press meet ni bisingtui kokno ma kobogo jesa jagao phano chung chini je tipra mothago join khepike hangkai bo bodolni phai abono tung tei je sanani nani tipra mothana hamjadi bubagrani thansana hamjadi omsuk phaikya chung abono no tilai nei thaya diba tangdui hangkai kwbangma jorao ubo CPM ni phai ubo Congress ni phai ubo IPFT ni phai abo hai inglai chini bkhao khekmung phai bo tamoni phaikya abono ta nahardi chung tipra dofari thansana hamjadi thansao yapriseka abo sijokni kotorko heda hingkai 24 tarik je Greater Tripura Land edisi khumulungo ajagao kaisa kotor borok chung kuthumung panda hnai a kuthumung pandao ojagani je Demsora Kochusora hindi ba chini Koromsora hindi Monusolenta hindi tai Samunu hindi ba jotto sara Tripurani no chung aro thangi laibuma katal snamnani bubagrani bisingtui jotto no saitobdi ajagao jotto na hamjakma chubachu ni logi jotto no chung nangnai kebo ba bwskangtui phaidi kebo ba ungklok tui fan nangu haidi bana chung ungklok ni fan abo bo belai kheno kotor bwskang no romui tonnai ngai agi no ko bera kebai rok ba bera norok ungklogo sima sungsau haidi ba asungsa nai abo sitebo kra gabon bagui jottoni thanigo no kokko narugo 24 tarik Greater Tripura Land ni bagui edisi khumulungo thansa khlai ajagao je tabuk kuthum lainai ajaga jottono no chini yangni jotto jagani no chung aro thanglainani bagui jottono saitok laijadi tai kaisa kok chung angoroni yagulo soitao Koromsorao thanai Koromsorao ajagao chini IPFT bodolni borok chini Tripurani bodolni borok bahaino thansa mano tongthoklai borok ajagao kuthumani pandao anu sahoka ambo thangnai tamukhe chung okok tesama kasar firu ing tongthokmani kahamko hinpano over excited over emotional chung ungthaiko kri press meet ni bisingtui ma saklayo chini jotto Tripura dofani thano chung over excited over emotional ungei dofani samu tangya khaino jau khaya dana tru khai chung u check up ni hor hai ingyawi bundak ni hoki hai ma anglainai check up ni hor nganga phasa phanangri kha jalai khamka pai thangka bundak ni hoki nganga bo tru ke khamnai abon bagi chini naharmung kolok nahawi chini dofani thinang no chung nahawi chung bubagrani lobby ngo o thanchani yakrino sewi chung bwskang himlainai election ni bagi simi joto tawan chuklai jadi haidiba election chung kablai ma khainai abobo hinpano election le phainai tei thangnai si o dofale tongflainai si dofani birman kakflaiya tongnai election tini phainai khana thangnai पंचायत इलेक्शन फाइनाय थांनाय एडीसी फाइनाय थांनाय विधानसभा फाइनाय थांनाय राज्यसभा लोकसभा फाइनाय थांनाय तामुखे चिनी ओ दफा तिप्रा दफा के आबो थांचा तंफायनाय आबन बागै बस्कांनि सालाव जत्तो जागानो जों जॉइंट इंलायै तामो लं ट्राइबेली तामो
Dolai district, tamo Unokuti, tamo North Tripura, tamo South Tripura, जों जत्त' जागानो जे मानसाक जरा tui jani ja jagano जों cover खालायलायनाय जतननो अबनबि पाइपलाय हामबाय मारियो ताइ जों गोबां बुमुं खुजा गियान बानो जे चिनि बुवाग्रानि थानसाव यापिरि सेपायनाय चिनि बरं गोनां अक्रारकनो जों पाइपलाय हामबाय ताइ पाइथागो तेवसे मुइथुखायो 24 तारिख ग्रेटा तिप्रालेमनि बागै एडिसि खुमुलुंगो जत्तनो खाबाय खुबबाय जों आरो थांलायनायनि बागै ताइ बुलाय तगलाय आबनो जों वान सुगियावै चिनि दफानि थानसा हामजागमाबाय गोबां माहानिया फबजागै थाङो आफबनो जों मा वान सुनाय ताइ tui kutungo abthagya tui kesango se abthago जों tui kesang haithei जों halogui जों samung mata laino jatono chini news media rokno bahai hai paithago belai belai kheno hambai।